Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe. Molweni, sizawufunda uYeremiya weshumi enesine namhlanje. KwaYuda kuthi indlala kubalele, kukwelaa langa akukho mvula, kuyafiwa ke. Ibe uYehova umxelela uYeremiya wathi njena ungabathandazeli aba bantu bazinjuba qha, ungabathandazeli aba bantu, bendibathanda gqitha aba bantu, ungabathandazeli. Ayindim nawe ke ayisithi South Africa abazawuthiwa sizinjuba qha, ayisithi abo. Masibuyeleni kuYehova sizithombe. Xa ubuyishiyile icawe, buyela ecaweni, buyela kwindawo yakho yothandaza. Sisicelo eso, sisilumkiso esi esisenzayo kwi-end times. Maxesha ngamanye ngoku, swallow your pride, ubuyele kuYehova, ngoba kusezawuba nzima ukudlula oku. Asiqale kwivesi yokuqala. Ivesi yokuqala ithi imbalela kwaYuda, umthandazo kaYeremiya. Umthandazo kaYeremiya lo besesitshilo into ukuthi umthandazo kaYeremiya umisiwe. Kwathiwa imakancinci bopha amahashe akho umthandazo, uthandazela abantu abanje. Into eyafikayo kuYeremiya ililizwi likaYehova ngendawo yokunqumka kwemvula. Mna nawe siyayazi imvula xa se ingasanethi kupalele, sekunyuka abantwana bakaThixo amakholwa benyuka besiya entabeni beyothandaza, bathi xa bebuya imvula inetha. Ungadlali ngomthandazo, buyela kuYehova. Qhelile thina apha eSouth Africa siyazi kakuhle indlela thina, siyabazi nabantu abanyukayo bathi sihamba siyothandaza. Athi ngoku uThixo luthando, bathi besabuya ndiyine imvula. Haleluya, haleluya. Sithandaza uThixo ovayo, the prayer answering God. Verse 2, uthi linesijwili elakwaYuda, kuyakhalwa amasango alo amatsha-matsha ahlala emhlabeni nezimnyama nokuzila. Kuyenyuka ukukhala, kuyakhalwa kweYerusalema, kuyakhala. Iingangamsha zabo izityebi, iingangamsha zizityebi, izityebi zithumela abantu bazi ukuthi abanokha amanzi babuye ngaphandle kwamanzi. Aba kaloku baphakamela, bafuna ukuzithoba. Yiyo le nto uYehova sisenza le nto, kudala baxelela abantu ukuthi mabazithobe. Asizithobeni kwi-end times. Iingangamsha zabo zithuma abaphantsi kwazo amanzi, bafika emaqoleni bangafumani manzi, babuya imiphanda yabo ize bedanile, bathi nqa, bagqubuthele iintloko. Verse 4, ngenxa yomhlaba oqhiphuke umbilini kuba kungabikho mvula ezweni, abalimi badanile bagqubuthele iintloko. Ewe, verse 5, nemazi yexhama iyazala endle, ishiye inkonyana ngokuba kungekho luhlaza. Nama esile asendle, emi eliqayini esezela umoya njengempungutye, ayaphela amehlo awo ngokuba kungekho mifuno, kuyafiwa. Verse 7, ukuba ubugwenxa bethu bungqina ngathi, Yehova yenza ngenxa yegama lakho, ngokuba kuninzi ukuphamba kwethu, sonile. Kuquka bathi sonile. Kodwa ke ngoku enkulu yokuba do they mean what they say na? Bayiminishile na loo nto abayithethayo?
xa sithetha xa sithe sibuyela kuYehova masibuyele singasajongi ngasemva ngayo yonke into esiyinkulu. Verse 8, themba likaSirayeli msindisi wakhe ngexesha lembandezelo. Yini na ukuba ube njengomphambukeli kweli lizwe, ube njengomhambi olalise okobusuku obunye? Yini na bayakhala ngoku? Yini na ukuba ube njengendoda esuke yathi nka? Libele ukuthi ngaba baqalile, ngaba bayiqalile yonke le. Nathi South Africa singayiqali, athi uYehova xa selephendula naye ngoba naye uyadika. Sibe sisithi uYehova ukhohlakele. Asizithobe, be prayerful. Awona ngosebekhala. Bayakhala ngokuyiva nakuverse 10. Utsho uYehova kwaba bantu uthi nje ukuthanda ukubhadula eenyawo zabo, abazinqandanga iinyawo zabo, babhadula bahambe besenza yonke le nto uYehova angayifuniyo. Babhadula. uYehova akakholiswa ngabo, kungoko ke kukhumbula ubugwenxa babo azivelele izono zabo. Xa bengazithobi izono zethu sizawuthini? Uzazivelela, akuzuba mnandi. Kanti xa sizithoba sithi Yehova sixolele kule ndlala, kule ntswelo ngqesho, kobu bunzima obungaka, siyakucela, uzasifa. Uthi ke ngoku verse 11, wathi uYehova kum, muse ukubathandazela aba bantu. uYeremiya bebathandazela aba bantu ukuba kulunge kubo. Uthi sibalunge xa bazela ukudla andiyi ukubaphulaphula ukuhlahlamba kwabo, naxa banyusa amadini anyukayo neminikelo yokudla andiyi ukukholiswa ngawo. Ke ndiya kubaphelisa ngekrele nangendlala nangenjikitya yokufa. Khumbula kule chapter 13 uzawubathi uthi uzawubafakela ukunxila, bazawunxila, athi basezawunxila. Ngoku uthi uzawubabetha ngendlala. Uthi noba bangazizela ukutya, anyusa amadini akazobamamela nobamamela. Tshotsha uthi ndizawubabetha ngendlala nangenjikitya yokufa. Verse 13, weeping prophet uYeremiya uthi ndaza ndathi Nkosi Yehova, yabona abaprofeti bathi kubo, aniyi kubona krele nendlala aniyi kuba nayo, ndiya kunika uxolo oluyinyaniso kule ndawo. Uthi kukho aba baprofeti abamane beqala bexoka waba besithi hayi nina akho krele lizanifumanayo, aniyubona krele, akho ndlala aniyawuyibona. Uzaninika uxolo oluyinyaniso kule ndawo. Abayeke uxela inyani yokuthi njena yeyi guqukani, ukumkani bamazulu bufikile. Ayilothando olo, babathanda abantu. Xa uzawuxokisela abantu ngoku sithi uYehova is not akukholisiwe, sitsho sibone into ukuthi njena thina senza izinto ezingamkholisi. Asibathanda abantu basenjalo, funeka sithethe inyani. Uthi aba baprofeti nantsi verse 14, wathi uYehova kum, abaprofeti abaprofeta ubuxoki egameni lam andibathumanga, andibawiselanga mthetho, andithethanga kubo. Bona baniprofetela umbono wobuxoki nokuvumisa nento engento, nenkohliso yentliziyo yabo. Ukukhohlisa ephuma entliziyweni, akungabikho ukukhohlisa. Asingakhohlisani, sithethe inyani. Xa
xa sonile sonile phambi kokuseka Yehova. Verse 15, ngakho oko uthi uYehova ngokusingisele kubaprofeti abaprofetayo egameni lam ndingabathumanga mna, abathi akuyi kubakho krele nendlala kweli lizwe, abathi bayawufa likrele nayindlala bona abo baprofeti. Uthi bazawufa yindlala. Naba bantu baprofetela bona baya kuba yimilahlwa ezitratweni naseYerusalem ngenxa yendlala nekrele, kungabikho abangcwabayo bona, nabafazi babo noonyana babo neentombi zabo nebaphalazele ngeento zabo akusemnandanga ke. Sincede Yesu, sincede silive ilizwe lakho, sincede Baba sifumane abantu abazawusilungisa endleleni, abazawuthetha inyani yokuthi jongani indlela enihamba ngayo enenza ngayo izinto kwezi end times. Zii-end times ngaloo mntu, singakhohlisani. Abantu abasithandayo ngabantu abasixelela inyani. Abona xa besixelela into yokuthi guqukani, yizani ezicaweni, banithanda abo bantu, bayasithanda abo bantu, bayasithanda abo bantu. Abathi jikani endleleni nizenzayo, khuphani okweshumi, ngoba xa sikhupha okweshumi sinawo ukukhupha okweshumi yi-obedience. Siyangxengxeza, we are being obedient, sithobela ilizwi likaThixo. Asiye kumntu, masiye phaa elizwini ukuthi sithobela ntoni? Ilizwi likaThixo. Ngoko ke, verse 17, ngoko ke uthethe kubo eli lizwi lokuthi amehlo am ahla iinyembezi ebusuku nemini, angaphizi ngokuba yaphulwe ngokulwaphulo olukhulu inkazana eyimbi yabantu bakowethu ngenxeba elibulalayo kakhulu. Thethwa laphayana ukuthi ngokufa konke oku zizinto ezimbi. Asiye kulaa nto, asiye kuverse 20. Siyakwazi Yehova, iva bathi ngoku bayathoba ngoku. Siyakwazi Yehova okungendawo kwethu ubugwenxa boobawo ngokuba sonile kuwe. Uthi ubugwenxa babo ke loo nto ke bungaphezulu, bavuthi iinto abazenzayo zingaphezu kwezinto ezisenziwa ngozii-ancestors zabo, ngootatomkhulu nangootatomkhulu bootatomkhulu. Kuthiwa ubungaphezulu. That's why sithi njena kuYeremiya ngabathandazeli abantu. Sizawuba yini xa abefundisi bethu bengasithandazeli? Sizawuba yini ooElisha bethu bengasithandazeli na? Sizawuba yini xa sisuka kude ezicaweni thina silwa nabo nabefundisi nabaprofeti? Silwa noYehova. Masekuqukeni kwangoku sisacebisana thina, sisacebisana sodwa. Yiyo loo nto singengobafundisi zonke, yiyo loo nto singengobaprofeti zonke. Yehova wayeyazi into yokuthi kuzawuba khona abafana ngoba sifana sonke, siyakholelwa, we are believers, siyakholelwa, sifana nani. Siyafana. Into nayo kungcono ke ngoku sicebisane uba aba befundisi nawe labaprofeti aba bakhethwa bakaThixo, ezinceko esizibiza ngamagama, silwa noThixo, masiguqukeni. Ungabona uyatsho uthi njena zonke aba bento nabo bona aba baprofeti bubuxoki ngoba abafani. Asingabapeyinti with the same brush, abafani. Uthi aba baxokayo engabathumanga bazawufa likrele nayindlala. So silumke ke thina ukupeyinta abantwana bakaThixo nge-same brush, sibazi ukuthi abafani.
Masithobeni sizithobe, masizithobeni singaphakami. Nabaya uvesi 21 baqale ku-20 xa besithi siyakwazi. Uthi bathi siyakwazi Yehova ungendawo kwethu ubugwenxa bawo bethu ngoku sonile kuwe. Verse 21 ngenxa yegama lakho musa ukusigiba. Indlala kaloku ungayihlazisi itrone yobuqhaqhawule bakho. Bathi awugqiba ihlaziswe ngabo kuqala. Khumbula ungawuphuli umnqophiso wakho nathi. Batsho umnqophiso bawuphula kudala bona kuqala. Yiyo loo nto kufuneka sibuqale sizijonge kuqala thina. Phambi kokuthi nje ubukhomba abanye abantu. Kakukho uzijonge wena kuqala. Nasezindlini zethu nakumakhaya ethu. Phambi kokuba sibe sikhomba abanye abantu. Kakuziqale nawe uzijonge ukuthi kutheni aba bantwana bebehave kanje. Kutheni lo unkosikazi wami ebehave kanje. Kutheni lo myeni wami ebehave kanje. Asisakhethi kaloku. Asikhethi cala. Kutheni andithi singasiloko silwa. Uqala uyicinge le nto ukuthi kutheni kusenzeka kanje nakanje. Yithi ndilungisa indlela endenza ngayo izinto. Families. Thetha ngama-families now. In our families. Oh, hallelujah. Siqale sizijonge kuqala ukuthi nje nintoni kutheni kusenzeka kanje. Kungoba kwenzeke into. Ngenye ixesha ethi ze sibuze nakuThixo ukuthi kwenzeke into. Kunjeke ntoni abantwana sebenjena benjena kanje. Kuthini? Xolele yona. Andithi sister. Sithi sixolele. Verse 22. Phakathi koThixo abangento bentlanga bakhona na abanganisa ifu. Yabona bayambona ukuthi bayamazi uba nguYehova yedwa ozonisa imvula. Uthi bathi phakathi kwabaThixo abangento abaThixo bebebalandela. Andithi bebelandela abaThixo abangento. Ezazithixo besenzela obhali bebhaka izonka. Bebhaka izonka bezisapha kubhali. Bemazi into ukuthi akazobenzela nix. Akazunisa imvula. Naba ngoku bayibona lo. Bathi bakhona na kwabaThixo abangento bentlanga. Bakhona na abanganisa imvula. Izulu lingayinika na imivuni. Asinguwe na Yehova Thixo wethu. Sithembe wena ngokuba uzenzile wena zonke ezi zinto. Oh bantu. Oh Lord. Siqolele xa sesizithoba siqolele. Sithi baboni sonile sona ngokucinga nokuthetha siqolele. NamaSirayeli ke ngoku babona into ukuthi indlala kaloku ungahleki xa ungasekho amanzi. Abantu sekufiwa. Akuhlekwa. Akumnandanga. Ibe kusezawuba njani? Kusezawuba nzima. Nanku sizawungena kuvesi 15. Sizawungena kuvesi 15 siva ukuthi njena ubunzima buhamba buphelela phi. Basezawuye eluthinjweni. Akuzubuyiselwa emva ngoku. Yehova uthi mazilime izityebi. Ibe ngoku uYeremiya akazuphatheka kakuhle ngoku, kodwa uyehova uzamxelela into ukuthi uthembe mna wena. Ubuthembe mna wena. Uthi ungabavumeli. Athi influence them. Uzawutsho la. Verse 15. Chapter 15. Ukuthi nje influence them. Angaku-influence wena. Nathi ke masenze njani. Asibaxeleleni ngoYesu Kristu umsindisi wethu. Singajiki ibe sithi ngoku abahamba bokukhonza abaThixo sibaziyo ukuthi abazusenzela nto. Kwe-end times. Ungadinwa ukubaxelela into ukuthi nje uYesu Kristu uzasikhulula kuyo yonke le nto.
asiyekeni ubunjubaqa, asizitholeni, singadinwa noba singabizwa ngamagama, kodwa hayi aba bathanda uzenza befundisa, asingobefundisi, singamakholwa, siyakholwa, we are believers. Oh, glory to Jesus. Futhi masimbulele uThixo ngoba nguYesu. uYesu yana asimbulele ngakumbi kwe-ends. Besizaba yintoni ngaphandle kaYesu? Where would we be without you, Jesus Christ? Every day mayibe yi-lifestyle ukumbulela uYesu. Inkosi, ngiyambulela Yesu, bulela ngegazi lakho, protected because of your blood. We are under his blood. Siyabulela Yesu, ngalo lonke ixesha simbulele uYesu, simbulele ngoba ungumlilo odlayo. Is the consuming fire. Abantu abagulayo, abantu abaneengxaki ezingaka, mabasoloko bememeza uYesu ngoba usinikile igama, usiphe igama lakhe. His name is above every other name. Ezo zigulo, ezi high blood, ezi afflictions, ezi infirmities, ukhwela gama. Oh, glory to Jesus. At the mention of that name, every knee bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Funa simemeza kwenta ukuthi njena nakweyiphi situation okuyo, isho ukuthi njena uYesu Kristu inkosi, kodwa into endiyazi uYesu Kristu inkosi. Kwi-challenges uYesu Kristu inkosi. Singabi sithi ababuyela umva sithi hayi sisi asibona umahluko. Utsho wazi umoya ongcwele ukuthi ukubambile, uphefumula nje usamile, umiswe ngumphefumulo wakhe, usahlele nje kungenxa yakhe. Yesu Kristu is your strength now. Yesu Kristu your advocate. Bathi besikhomba ngapha nangapha, umile kwi-courts of heaven, in heavenly courts. Umile yanqanqaza uthi hayi bo lona undamkele lo. I-accuser of the brethren ithi sithi nje hayi lo ungakenilingeni emxolele. uYesu atsho athi nje hayi lo umntanam lo owam lo undamkele. Uguqukile, asiguqukile, uguqukile kwindlela zakhe benazo, undamkele. Sikhumbule ukuthi uYesu apha is praying for us, i-mediator, i-intercessor. Glory to Jesus. uYesu Kristu, masimbuleleni uYesu Kristu kwiintsuku zokugqibela. Asimbuleleni uYesu Kristu, singaphezi kunjalo nje. Uthe iBhayibhile ithi sinengqondo kaYesu Kristu, simcele sithi Yesu ungasilahli, usiphe ingqondo yakho, usiphe sibe krelekrele, sikwazi ukubona uba sizibone xa sisenza into ezirongo. Xa isethi sinengqondo yakhe, masizibone xa sirongo, silungise moya ongcwele. Asikwazi uhamba ngaphandle kwakho. Bezindlela esithetha ngazo le ukuthi asikho nto esinoyenza ngaphandle kwakhe. Simile nje kungenxa yakhe, luthando lwakhe. Kungoba umile uyasithandazela, umile uyasithandazela. Amthathi nje ukuthi hayi sithi nethi ama-Easter adlule nje ibe yinto edlulileyo. Mayibe yi-lifestyle yethu yokuthi sikhumbule iCalvary. Ingathi hayi yenzeka nje only ngama-Easter. uYesu Kristu utako asikhuphe kulo, ubumnyama asikhuphe kulo, ubungazi asikhuphe kubo, singalibali. Yiyo loo nto sinoxanduva.
ukuxelela abanye ngoYesu Kristu. Sinoxanduva kunjalo nje, sinoxanduva lolwethu imihla nezolo ke loo nto. Makasincede uThixo, makasincede uYesu, makasincede abe sinathi singafikeleli kweli zinga loba athi njena nabaprofeti babangasithandazeli. Ngabona kuYeremiya 14, masiyifunde le ncwadi, masizifundeleni iBhayibhile, sikhe sifunde iBhayibhile le, singazusoloko sablame abantu, sivuke ukuthi uYehova uthini nangathi, siyirisive yonke into ethethwa, singazoblame abantu. Ngoba xa singayifundi iBhayibhile ngenye imini sizawube sikhomba abantu ukuthi wayethe wathi, ebethe njena yonke into yam izawulunga. Kanti khange athethe loo nto iBhayibhile, khange itsho ukuthi nje all is well. Ithe qala ulungise indlela zakho qala. Jilo wathi njena ezirongo zenzayo. Ngoku ke iBhayibhile abanye ke ngoxa bazawuxelela into yokuthi njena hayi wena uYehova akakuqumbelanga, hayi qhubeka wena wenze yonke into oyenzayo, noba imbi noba injani uYehova uyaxolela. Asizifundeleni iBhayibhile sive ukuthi njena xa sesenze izinto angazifuniyo usibiza njengabantu abaqaqadekileyo. Athi siqaqadekile mabangathandazelwa, mabafe indlala, mabafe nabutywala, dimoni lotywala, nendlala, kubekho inkantosi yemvula. Zezo zinto uYehova athi ziza kwenzeka nakuthi xa singaguquki. Masiguqukeni sibuyele entweni, kungabi kubi udluluko. Thetha nathi South Africa yethu, uJeremy yethu. God bless you, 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 God loves you, Jesus loves you. Uyeza ke loo nto.